Аллахь Тэхьэлам дей фӏы ущыхъунумэ, уи мылъкуми уигъэхъуну, мылъкушхуэ бгъэдэлъщ жиӏэу пщӏэ Аллахьым къыпхуищӏыну. Уи теплъэр дахэщ жиӏэу Аллахь Тэхьэлам пщӏэ къыпхуищӏыну. Дахэу мэпсалъэ, екӏуу мэпсалъэ жиӏэу Аллахь Тэхьэлам дей пщӏэ щыбгъуэтыну. И мылъкур, и унэр ин, и машинэр дахэщ жиӏэуи, абыкӏи пщӏэ лей щыбгъуэтыну. Атӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зэрыжиӏауэ, Аллахь Тэхьэлэр фи теплъэми къеплъым. Атӏэ сыт зэплъыр? Фи ӏуэхущӏафэмрэ фи гум илъхэмрэ. Цӏыхур жи зэригъэкъэбзэн зэщэрэ зэрызыкӏэлъыплъыжын имыӏэу жи, мис апхуэдэу гугъу ехьу жи. Зыщӏыпӏэ ӏухьамэ къоӏэхужу жи. Ауэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэкӏэ иӏуамэ, мыр къэгъэхъу жиӏэу Аллахьым и цӏэкӏэ жиӏэрамэ, ар къэхъуну мис апхуэдэ щыӏэщ и цӏыху. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, цӏыхум пщӏэ къыхуамыщӏу, ауэ Аллахь Тэхьэлам и дей пщӏэшхуэ щиӏэу. Аращи, Аллахь Тэхьэлам и дей пщӏэ ущызигъэӏэнур, мис а уи гум илъыра, уи ӏуэхущӏафэра.